Apa ko ma ko za mi, si sha ma yi mi te. Tu mu pya lo, shi gu mu gwa gwa pya lo. Su hpaw mi, ru yi le, mi ne pu lu yai gwa chi. Le mo ta ga hpaw mi chye ga gu, ya ku mi ga ma te. Se mya yi chye jaw ma ju su pa, ne su kwa pya su te. Shu lu pya ma ku te ja hpyaw ju le. Ko la wa ye de te, ro de ni nya a tu si. Ru za shi za pya ma si ni bu lu, lu ku pya ma. Lu tu ja swa yu le, sha mu ni ma kwa bi. Mu sa kwa i ji jwa ma nga hta gaw. Mu sa hte, taw maw le, hpa le bwa ma su za mu. Mu gaw mi de yi je su za mi, yi de taw mu pya. Mi mi ha pa ko ma ko za mi, si sha ma yi mi te. Tu mu pya lu, tu tu pya lu. Su hpaw mi, ru yi le, mi ne pu lu yai gwa chi. Le mu tu lu hpaw mi chye ga gu, pya ku li ga ma te. Se mya yi chye jaw ma ju su pa, ne su kwa pya su te. Shu ru pya ma tu te ja hpyaw ji le. Ko la ma yi ji te, ro de ni nya a tu si. Ru za shi za pya ma si ni bu, lu ku pya ma. Lu tu ja swa yu le, sha mu ni ma kwa bi. Mu sa kwa i ji jwa ma nga hta gaw. Mu sa hte, taw maw le, hpa le bwa ma su za bu. Mu hpa mi de yi je su za mi, yi de taw mu pya. Mi mi ha pa ko ma ko za mi, si sha ma yi mi te. Tu mu pya lu, tu tu pya lu. Tu mu pya lu, sa mi taw te. Tu mu pya lu, sa mi taw te. Tu mu pya lu, sa mi taw te. Tau ramma ni a, Yesu mahkawn hku na, Karai Kasang a chyeju shakawn ai mahkawn rai nga ai. Ya ten hta gaw, anhte mungga chyawm gawn la na matu, Chyum daw mungga ni hpe jawm hti ga. 1 Samuela laika daw 17. 1 Samuela laika daw kaba 17, daw kaji 44 kaw na 46 hpe ngai hti na re, 44 kaw na 46. Bai dai Hpilisti wa gaw Dawi hpe, "Sa rit, na a shan ntsa malen u ni hte nam na rai matse ni hpe jaw kau de ga," ngu wu ai. Dawi mung, "Nang gaw ri nhtu hte ngai hpang de sa ndai. Ngai chyawm gaw, nang rai rip ai Israela hpyen laba ni a Karai Kasang, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa a mying ningsang hte nang kaw sa ring ngai. Yehowa dai ni nye a lata hta nang hpe ap nna, nang hpe ngai sat nhtawm, na baw daw la na re ai. Shingdi, Hpilisti hpyen laba ni a mang hpe ntsa malen u ni hte nam rai matse ni hpe dai ni ngai jaw kau na we ai. Shaloi Israela amyu hta Karai Kasang nga nga ai gaw, mungkan ga ting chye lu na ra ai. Ndai Chyum daw, anhte law law nga yu ai rai nga i. Ndai bat laman hta, Karai Kasang bungli galaw ya ai lam, Karai Kasang a shaman chyeju lu la ai lam, law law nga rai nga ai. Ndai bat laman hta ndai wa shan roi sha na i, wa shan roi sha na, sai roi rawt ai majaw, yup ra gaw tsaw mat ai aten nga ai. Ndai laman gaw tsawmra mungga ma lu tsun ai na she, anhte ndai Jinghpaw Chyum sharin hpawng hta shang lawm na matu mahkawn ni mung lu hkyen lajang ai sha n-ga na, anhte ndai bat kaw na, anhte nta u hpung masha ni ma, nawku hpung hku na ma, ndai Zoom hku na nawku ai lam, anhte dai ni lu galaw rai nga. Nna she ndai bat laman hta e, anhte ndai Zoom hku na, online hku na, mungga ni mung lu tsun ai. Nawku jawng kaw nga ai, nang ai ma ni ma, online hku na mungga lu tsun ai. Sha n-ga na she, ndai Mula Un ngu ai anhte uta u kaw na, minit 30, minit 40 ram, sengke hte sa yang du ai shara mare rai nga ai. Dai gaw e, anhte hpung masha gaw 90 ram nga ai, 10 jan e ga nga ai. Ya, dai gaw e, anhte nawku jawng gap hpang taw sai rai nga, nawku Htingnu ngu na i, gap hpang taw sai. Dai dam ai de gaw, pe 30, galu de gaw pe 65, tsaw ai de gaw 45, nna, ndai ya, nawku ai shara, sharin hpawng galaw na shara, taw sai rai nga, ga lam de yawng ngut sai, hpawt ni hpawt din, shadaw sharawt nna, ntsa de galup na matu rai ni mung, lu mahkawng da sai rai nga. Ring nna, ndai Covid ana a majaw, grai sim mat ai i, nawku jawng, hpawng chyawm mung n mai, nawku jawng gaw hpawng chyawm na mung yak, shanhte gaw sa na mung yak rai na she, ndai Zoom hku na, Yangon nawku jawng na, lu madat ai. Ding na, yak ai, ndai hpung n chye galaw ai, hpung n lu ai, ding na yak ai nta mung lawm ai majaw, n lu madat ai majaw, hpung hte sha i, hpung hte sha hkrum re ai ni gaw, ya gaw, ana mung sim wa ai re majaw, nawku jawng gap ai shaloi mahkra, dai kaw nga ai hpung masha ni mahkra hpru hpru re na, sa du nga ai e, yawng du wa, mi nau, nawku jawng pyi nau n du ai ni yawng du wa na she, kabu gara, anhte sa shaloi mung kabu gara hkap tau hkap hkalum na she, anhte kabu gara hte mungga mung jawm n-gun la re na, nawku jawng shachyaw na matu mung, sara kaba hte mung mi tsun lai wa sai re majaw, tsun sai re majaw, anhte a matu hpyi ya sai re majaw, anhte ya gap taw sai rai nga ga ai. Ndai gaw gap ai shaloi, hpung masha ni mung i yawng kabu gara, lu ai lawm ai wa sa, anhte lusha a matu nga na kaga alang mi gumhpraw shaw ai lam, alu shaw ai lam n nga ai. Tinang nta na sha mai ai, shang lawm mai ai yawng magawn sa wa nna, dai gaw i jawm shadu lu, shadu sha nga ai nga. Ya, ten hta gaw, gumhpraw tam mung grai yak ai, bungli mung n nga i, hkauna mung, hkai lu hkai sha mung, ya ten hta wora de n jau jau re ai ten rai re jang, gumhpraw grai yak ai rai nga. Rai tim, lu ai hte, na sa na alu mung bang ya, shadaw yawng, anhte 18 ra rai nga, shadaw yawng 18 ra hta, shadaw hkraw chyalu grai tsawm ai, grai tsawm ai, hpun kaba kaw na, shadaw, shanhte nta gap na matu ret da ai shadaw, dai mung 14, dai ni alu bang ai, grai tsawm grai hkrak ai shadaw hkrai lu la rai nga. Anhte gumhpraw hte mari tim pyi naw hpun ten jak kaw gaw hkraw ai n lu mai ai, mai lung kaba ai n mai lu ai rai timung, ya grai hkrak ai shadaw, shadaw i, anhte lu la nna, ya, anhte hpawt ni hpawt ting gaw shadaw mung sharawt na matu taw sai hka rai nga ga ai. Ndai nawku jawng shachyaw na hte seng nna, anhte jahkrum ai i, anhte hpung salang ni, hpungtau ni, dep hkap ai ni hpe shaga la nna, hpung hte na anhte jahkrum ai shaloi, nkau gaw, sara ya ten gaw grai yak na re. Malawng maga gaw, ya ten grai yak ai, hkawm sa mung yak ai, dai gaw sa nga jang mung, dai mare gaw sa nga jang mung, grai yak ai. Dai majaw ya, gangwi galaw yang kaja na re, dai nshung hkoi ai hpang i, mandan ai hpang gaw shanhte ndai hkai sun, hkai sun ni n galaw ra, hkai sun galaw ngut ai hpang gat yang n kaja na kun nga na, hte salang law law wa dai hku. Ding rai jang, ya hpa baw galaw ai kun? Ya nanhte mare kaw nga ai shaloi hpa baw galaw ai? Ya gaw bungli n nga ai da. Nta kaw ra ai kaji kajaw galaw na nga ai nga na tsun. Ya galoi rau na nga yang, grai naw na taw nga. Mandan ai hpang, shanhte hkai da ai ndai namsi ni shu la ai hpang nga jang gaw, aten grai naw law na, na na. Shang ga na she, ya nanhte mare kaw i masha dai hku, marai shi dang kahkyin jang, hpa n ra ai i, hpa n ra ai da. Gap, anhte nta gap na rai jang, lama ma, shanhte ndai tut dang ai lam nga na kun, dai hku gaw n nga ai nga na tsun. Dai majaw, dai mare kaw nga ai, anhte salang langai mi jaw da ai rai nga, nta wa. Mare ka-ang kaw nan de, lam maw kaba ntsa kaw rai nga, sara mung grai hkrak ai, ni mung grai nta, si na nta chyen mi, anhte hpe jaw ai. Ring nga jang, ngai ma, tinang na myit hte dawdan ai n re sha, Karai Kasang gaw gara hku tsun na kun, Karai Kasang gaw gara hku lam madun mayu ai kun, ngai na myit hta i, ngai ma grai myit yu ai, grai sawn yu ai rai nga. Lama na, ya aten hta i anhte dai shachyaw ai shaloi, mare salang ni sa hkum ai rai yang gaw, shing rai mare kaw na ni sa ginjang ai rai yang gara hku kun, ya masha kahkyin nna galaw ai shaloi, ana kap yang gara hku kun, ndai gap taw nga ai wa gara hku kun law myit hta grai ung ang ai. Kaning hti na kun n chye ngai ma. Nna she, lata kaw mung, dai nta gap sa na matu gaw, alu mung n lu ai, gumhpraw lu da ai lam mung n nga ai, nga. Rai timung, ngai na myit masin hta e, sara kaba i, sara kaba gaw ndai nta gap na matu hta sharawng ai re. Shi hpe mung yawng tsun dan ai, sumla ni ma dem nna shagun ya i, sara kaba mung grai kabu ai nta bang lu ai shaloi, ya nawku, ndai nawku ku ai sara mung, hpa galaw ga, nga na, sara kaba mung akyu hpyi ya ai rai nga. Dai gaw, mungga madat mayu ai masha mung grai, de sa na matu tsan ai majaw, anhte mung ayan na n lu sa kawan ai re ai majaw, sa shaloi sha gaw masha nnan ni galoi mung mungga madat ai rai nga. Shi nhpawng galaw jang gaw, sa na masha grai nga ai. Dai ni ai hkan kaga mare ni mung, shachyaw taw sai rai nga ai, gade n tsan hkat ai mare ni mung. Dai majaw, masha law law wa mungga mai madat ai, nawku hpung mung grai mai kaba wa ai shara re. Maga mi de sawn ga nga jang gaw, yak ai lam daw law ta. Ndai anhte sara kaba hte mungga naw sharin la taw shaloi, lani mi hta anhte ndai hung se sa, tsawmra sa na de hung se sa, amyu ka-ang nna mi maga de hung se sa rai nga. Hung se kaw na wa re shaloi, wa na maw shaloi, sa wa let gaw, nawku jawng na mawdaw hte hkan nang ai rai nga. Wa wa let rai jang, mungga tsun hkawm, tsun mayu ai myit pru wa. Ya, ndai hkan mungga tsun yang gaw, mungga madat na ni nga nhten, sa na yawng ngu tsun da ai shara gaw n nga. Rai timung, mungga tsun mayu ai myit pru wa. Dai majaw, manang langai hpe shaga ai, anhte ndai hkan ni i, mungga tsun na, mungga madat na marai langai ngai nga nhten, mungga sa tsun yang, mungga tsun na matu sa ga, ngu na, shi ma, kaja ai sa ga, nga na tsun. Ding na she, myit hta e, sa mayu ai myit byin pru wa ai nga. Ding na she, sa na ngu myit ai shaloi, mungga madat ai masha gaw mu na kun? Mungga madat ai masha gaw nga na kun? Ti gaw nga na kun? Myit hta e tsang wa, tsang ai myit pru wa. Ngu na she, langai mi gaw hpa baw i nga yang she, wa na matu, nawku jawng de bai wa na matu, lam shabrai n lu. Nawku jawng de lam hkawm na wa na mung grai tsan. Ding na she, wa shabrai mung n lu ai, tsun na masha mung n nga ai, myit hta ung ang wa. Nawku jawng mawdaw hte hkan nang nna, nawku jawng de mahtang wa nang mat wa na sa mai, dai sa mayu jang, dai ni hkan sa yang hkra hku rai nga kun? Myit hta e dai hku byin pru wa. Dai shani sara kaba gaw hpa baw mungga tsun ai i nga yang, anhte na wenyi asak hkrung lam hta e ga, kamsham ai myit hte galaw ai kun, n galaw ai kun, dai gaw grai ahkyak. Nang lama ma galaw ai shaloi, kam ai myit, mungga hpe kam ai myit, Karai Kasang hpe kam ai myit, kam ai myit hte galaw ai kun, n galaw ai kun, nang dai hpe jep yu u, nga na, sara kaba gaw dai mungga tsun. Ahkying nga yang, ngai gaw ya mungga tsun mayu ai, mungga tsun ai grai kaja, tsun mayu ai. Rai tim, madat na masha mung n nga le, mi kaw na i tsun da hkat ai masha mung n nga, wa na lam shabrai mung n nga ai. Ding nga yang, ngai Karai Kasang hpe kam nna, ngai sa ra ai rai nga ai. Myit hta e dai hku byin pru wa shaloi, akyu hpyi ai, A Karai Kasang e, dai ni ndai shara kaw du taw sai, ndai hkan ni i, mungga tsun mayu ai, Karai Kasang lam hpaw ya rit, ngu nna akyu hpyi nna sa ai. Lam shabrai mung n lu ai law, Karai Kasang e, wa na matu lam shabrai n lu ai. Karai Kasang gaw mahkra hkyen lajang ya rit. Dai hku sa ma wa ai. Dai hkan ni i, anhte manang ni nga ai kaga, hpung masha ni mung nga ai, gara de sa wa na kun, shaloi hkan gaw hpung mung n nga ai rai nga, hpung mung naw taw ai ten rai jang she, dai hku sa ma wa ai shaloi, dai makau kaw nga hpung masha langai nta sa nna i, anhte nang gaw hkum she sa let shang wa ai re, mungga ma tsun mayu ai, gara gaw sut, kadai hpe tsun na mung n chye ai majaw, wang hkawm taw ai re, mungga madat mayu ai zawn re ai, mungga tsun na zawn re ai ni n nga ai kun, a tsun ai shaloi, ya hkrak ai sai da, hkrak ai sai. Nang mungga madat mayu ai ni nga taw nga ai da. Mungga tsun mayu ai, nanhte hpe shaga na ngu myit taw nga ai shaloi, nanhte du ai hkrak rai sai, nga na she, mare kaw na sa ai manang ni i, ngu na she, dai shanhte hte nta hte ni kaw na jinghku ni du taw rai nga. Di na kabu gara hte mungga lu su, shanhte mung kabu gara hte mungga lu madat ai. Nta madu ni mung grai kabu ai, mungga madat la ni mung grai kabu ai. Anhte mungga lu tsun ai, nta madu ni gaw, lu hpa sha hpa mung jaw sha ai, wa na shaloi mung, nanhte nga gaw lang mu yaw nga na, alu mung jaw dat ai. Di na mawdaw shabrai mung alaw alam, sa shabrai mung lu bang ai, alaw alam re na, ndai zawn re ai hkrum ai shaloi she, ngai gaw Karai Kasang hpe kam na galaw ai kun, n galaw ai kun, dai hku a hpyi. Dai majaw ndai lang nta hkap ai shaloi mung, ngai gaw Karai Kasang hpe kam na galaw na kun? Shing n rai jang mung, masa kaja ai shaloi, mai byin ai shaloi, yak ai lam n nga ai shaloi, mahkra mahkawn da ngut ai hpang, lata gaw gumhpraw lu ai hpang, anhte hpung masha ni rau ai hpang, shanhte mung gumhpraw lu ai hpang i, alu lu jaw ai shaloi, galaw na kun? Myit hta, dai lahkawng nga taw rai nga. Dai ni anhte hti lai wa sai mungga hta e, Shawlu hte Dawi lahkawng nga. Ndai Goliat gaw Israela amyu masha ni hpe i grai sa matsa. Shawlu hkrum ai mung, Shawlu mung Goliat hte hkrum ai, Dawi mung Goliat hte hkrum ai. Shan lahkawng yan, shan lahkawng yan gaw da, Goliat hte hkrum ai. Goliat gaw langai sha re ai da, langai sha re. Lahkawng n re. Shawlu hkrum ai kaga Goliat, Dawi hkrum ai kaga Goliat n re ai da. Goliat gaw dai langai sha re ai da. Rai timung, Shawlu gaw Goliat hpe hkrum ai shaloi gaw, si sai, ndai wa hpe gaw gara hku n dang sai, jam jau sai, kyin sai, ya kaning di na kun, bai hkrit ai da. Rai tim, Dawi gaw Goliat hpe mu ai shaloi, ndai wa matu gadoi n hkam ai wa, anhte Karai Kasang hpe hpa majaw matsa mawa re ai. Dawi gaw grai paw nna she Goliat hpang de sa ma wa, sumdoi hpai nna i, sumdoi hpai nna, nang ngai hpe gwi nawn dai i? Goliat gaw grai paw ai. Dawi gaw Goliat hpe Karai Kasang a marang e, nang gaw li nhtu hte sa wa ai, ngai gaw Karai Kasang a mying ningsang hte nang kaw sa ai. Dawi gaw dang kau, dang la lu ai. Dai majaw, dai ni anhte na wenyi asak hkrung lam hta mung, mungkan ga a ru yak kyin tawt ai lam, machyi makaw byin hkrum hkra ai lam, ana ahkya hkrum ai lam, ndai ni hpe yu ai shaloi gaw, yawng hkrum ai ni hkrai rai nga ga. Ya mungkan dingbyin taw ai, lu su nga ma ai mungkan hpa dingbyin ai, anhte mungkan mung grai law byin ai, ya loi zim ai nga tim, galoi bai, ma cha bai law wa nga hku n chye, n chye tsun hpa rai nga. Yak ai lam gaw yawng maren ai, tam lu tam sha mung grai yak ai. Goliat hte hkrum ai gaw maren rai nga ga. Yubak yubak mara hte seng nna mung, maren sha rai nga ga. Mungkan shinggyim masha ni nlang hte mung yubak tawt lai ai, anhte mung tawt lai. Rai timung, Dawi zawn, Karai Kasang a mungga ndat hpe kam nna asak hkrung ai wa gaw, dang kau lu. Yak hkak hkrum ai gaw maren re, yubak hpe hkrum ai mung maren re, jep ai tara hte hkrum ai mung, anhte gaw maren sha rai nga ai. Rai timung, Dawi zawn, Karai Kasang a mungga ndat hpe kam nna asak hkrung ai wa gaw, dang kau lu ai, dang la lu ai, hkrit sum na lam n nga. Shawlu gaw grai hkrit ai, shi gaw hkawhkam re, majan gasat yu sai. Rai timung, Shawlu a Karai Kasang gaw Gawliat hpe n dang lu ai. Dai majaw hkrit sum ai. Dai ni mungkan ntsa hta e Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai nawku hpung masha law law re. Rai timung, yubak hpe n dang. Hpa majaw i nga yang, shanhte kamsham ai Karai Kasang gaw yubak hpe n dang ai. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw yubak hpe dang kau lu ai Karai Kasang re. Ru yak jam jau hpe dang kau lu ai, ru yak kyin tut hpe dang kau lu ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, ya anhte Putao de mung grai yak ai, Pilaka buk ni gaw 4500, hpyi ni ngu ai gaw san di n san ngu ai. Yawng manu rawt ai, udi langai mi 600 re, ga u ga. Dai Myitkyina hkan gara hku kun, Putao ga gaw udi langai mi 600 rai nga. Mare hpan na ni namlap sa tut jang gaw, 1000 lu na grai yak ai. 500, 1000 lu na n re. Yawng yak ai hkrai re majaw gaw, n ra ai gaw n mari sha, dai hku nga. Bungli ngu ai mung gara gaw mung n nga. Ja htu hkawm na mung yak ai, mung masa mung n pyaw ai, yawng yak ai hkrai rai nga ga. Rai tim, dai ni anhte hpung masha ni gaw mungga madat ai majaw, mungga n-gun la na asak hkrung ai re ai majaw, mungga a marang e ru yak ai lam nga ai rai timung, kyin tut ai lam nga ai rai timung, myit mada lam nga ai. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw mahkra hpe dang kau lu na re, tawt lai lu na re, kam ai. Dai majaw, ndai lang na, anhte nawku jawng gap ai shaloi mung, anhte na hpung salang ni, hpung masha ni hpe tsun, anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai hpe sharin la ga, gumhpraw mahkawm da na, gumhpraw jang tawn da na, nta gap ai gaw Karai Kasang n nga ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai lam hpe sharin la ga. Yak hkak ai lapran hta e, Karai Kasang gara hku bungli galaw ya ai hpe e, anhte mada yu ga. Karai Kasang bungli teng teng galaw ya na re. Anhte mung masha ni mung re, Karai Kasang anhte na asak hkrung lam hta e teng teng bungli galaw ya na re. Anhte mung, mungga n-gun la nna, ya, anhte ap taw nga ai. Ya gade n na ai sha, anhte yawng ap ngut na re. Ya jang anhte nawku mai ai n rai timung, ya wang kum ai hte, dai sara ni nga na nta i, manam ni sat yup na nta ni gap ai hte, na, anhte galaw magang wa na rai nga ai. Wang shakap ai hte, hka shakap ai hte i, hka htung hka lawng galaw ai hte na, anhte hkye magang wa na rai nga ai. Ya masha kahkyin n mai ai nga timung, law ai rai nga ga ai. 40, 20, 30 gaw, sa jang gaw, anhte kahkyin nna, mungga jawm n-gun la taw ai rai nga. Majaw ya grai tsawm ai, grai kaba ai, wang lu wang lang, ashang awang re ai, sara langai mi, ya gade n na jang, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw na re. Yak hkak ai lam law law lapran hta e, Karai Kasang bungli galaw ya ai hpe, anhte mada na rai nga ai. Ndai ni mung, dai Mula Un kaw na salang ni gaw, sakse hkam ai hpe nga ai shaloi, dai kaga i, nampa, kaga salum dam, kaga sara hkan na ni mung, dai madat n-gun lu nna, shanhte mung, da gap na, shanhte mung nawku shara galaw na, shanhte mung kyu hpyi na, shanhte mung Karai Kasang hpe hkrum mayu ai, Karai Kasang hpe kamsham let asak hkrung mayu ai, shanhte na myit masin hta mung, dingle lam pru wa ai. Dai majaw, lu yak ai lam nga ai rai timung, Gawliat hte hkrum ai ni hkrai rai timung, Dawi gaw Karai Kasang hpe kamsham ai myit masin hte sit shang sa wa ai shaloi, hpyen wa hpe i myi man chyaw hkrum ai shaloi, Dawi gaw Gawliat hpe sat nna, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng ai zawn, ni anhte wudau kaw nga ai hpung masha ni mung, Karai Kasang hpe sharin la taw nga ga ai re. Yak ai lam law law nga ai rai timung, Karai Kasang a mungga hpe kam let, Karai Kasang a ga ndat hpe kam let, anhte gaw mungga hkaw tsun ai lam, nawku jawng gap ai lam ni hpe i, tingnyang galaw nga lu ga ai, ngu nna, ndai hte mi, wa hpunau ni na man hta e, sakse hkam mayu ai re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Akyu hpyi nna, byin ga i, akyu hpyi la ga. Anhte hpe galoi mung tsawra n chyen ai Madu e, Gawliat gaw grai kaba ai wa re, n-gun atsam hte hpring tsup ai, hpyen majan hta e kum kyang ai hpyen jau bu kaba rai timung, Dawi a myit masin hta e rawng ai Karai Kasang gaw, Gawliat hta grau kaba ai shaloi, Gawliat hpe e hpa n nawn ai sha, galoi hte sha, dang kau lu ai hpe e mu mada lu ga ai e. Shawlu gaw hkawhkam rai tim, hpyen gasat yu sai rai timung, myit masin hta e Karai Kasang hpe kamsham ai myit masin hta gawng kya wa ai shaloi, hpyen gasat gwi ai sha, makoi taw ai lam sha nga ai re. Dai ni anhte na myit masin wenyi hta mung, Dawi a makam masham hpe sharin la let, Dawi zawn, hkanghkyi hte hkrum ai rai tim, tsap hte hkrum ai rai tim, Karai Kasang hpe kamsham let dang kau lu ai shaloi, Karai Kasang gaw ngai hpang de nga ai, ngai hte rau nga nga ai, ngu nna kamsham ai myit hte dang kau lu ai zawn, dai ni anhte hpung masha, anhte ji nban langai hkrai a ntsa hta mung, lu yak kyin dut ai lam, mungkan ga lu yak jam jau ai lam, kaning re ai lam hkrum hkra rai timung, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a ga ndat hpe hkap la kamsham let, dang kau lu na matu, manga kau lu na matu, anhte langai hkrai a ntsa hta e, wenyi nshaw nshat kam htaw, langai hkrai a ntsa hta jaw bang ya rit. Matut na asak hkrung hkawm sa na rai nga ai, wenyi asak hkrung lam mahkra hta mung, nang wa sasana magam bungli lam hta jut shara mi gaw i, kabu gara shang lawm let, anhte Karai Kasang a shaman chyeju hpe hkam la lu na matu mung, matut na lam wa ya rit. Dai ni na lam mahkra a matu nang wa hpe chyeju dum ai re. Yesu Hkristu mying sang hpe gang let ai hte ra chyawm hpyi la ga ai Madu e. Amen. Yawng hpe chyeju kaba sai, bai hkrum ga.